Witam gryfnie w ten drugi dzień Wielkanocy, w ten śmiergus. No też mamy dzisiaj można ten najbardziej spaszowny dzień. Drugi dzień Wielkanocy znaczy się śmiergus. Pewnikiem wszystkie naszym śląskim zwykłym przetrowieliśmy pierwszy dzień Wielkanocy do kupy za naszymi familiantoma, przyjacieloma w domowej atmosferze. Dawniej to gospodarz gościów bezuchy tych, którzy usia nie robili święconego, ale i godom to podług tego Lucjana Siemieńskiego pędziałej wielkanocny napoczyną się wobec festenie osobliwym zwykłym, oprzyknionym i pośrodku ludu i uzorty wyższejszy. Ledwaś człowieku ślepia otwarł, a można miałeś jeszcze sklejone śnikiem, kiedy cuci cię zimno kąpiel. Szklonka wody wylono na twoja palica, zmuszą cię, co byś się serwał z prikola. Chciałbyś człowieku faronić, spieronować z głobnika. Darmo. Śmiech ino wzbudzisz i musisz naisto ugnąć się przed starym przywykiem. Boć to przecań zielony pędziałek, boć to śmiergust. Mocka mądroków już próbowało wypokowić, kiedy się ten nasz polski dyngus napoczną. Roztomajcie mienili, ale widać, że tak i to tak pieronym stary obyczaj i że żadne bojcynia tym tuplem drukowane książki nic o nim nie wiedzą. Dydżysz i Jędrzej Kitowicz, kiedy skreślił obyczaje zasasów, nie wspominał o tym dyngusie. Rządził on w jego pisaniu i że kiedy bywało rozweselowa się kompanio, panoczki i dworzany, baby i freliczki, loli jedne drugich wszelkimi statkami, jakich poradzili dopaść, hajduki i lokaje donosili cebrami woda, a kompanio nabierała śnieg, goniała się i oblewała od szłapu po palice tak, a że wszystkie utoplane byli, oby żeby potopu wyleźli. Dzisiaj my, dalsi berą za tym Lucjanem Siemieńskim, deczkomeni można swawolnie i błozyńskie robimy. Flaszecka perfinu styknie na ten dyngus. Ten som też Kitowicz biedzi się, że ględzeniem przyczyny wspomina jej dwojako. Podług niego datuje się ta od jerozolimskich czasów, kiedy wierne zbierali się na ulicach i rozprawiali o Chrystusowym martwychwstaniu. Żydy już zaś zazierali na to krzywym ślepiem, na te schadzki chrześcijanów, oblewali ich wodą i tym tuplem poradzili rozegnać tulmy. To pokazuje, że już w ten czas znali szymel uśmierzaniu ulicznych rebeliów. Wicny wynolozek marszałka Labo, takiego grofa ordonansa Napoleona, tak podziwany w onym czasie, był ganz einfach plagiatem. Inszy grunt tego całkiego dyngusa widział Kitowicz we pamiątce wkludzeniu chrześcijaństwa do Polski, kiedy o okrzczeniu srogich tulmów ludzi trzeba ich było wrzynąć do wody. I szłoby zamiast mocna gruntów dyngusa wyrachować, ale wspomnajno o jednym cufalu, jak ci to kiejsi genoficjer englanderski, major Michael Symes, po srogiej rajzie do Bengalu i Birmy, Kaj pojechał jako poseł do miast Awa i Pegu, opisał niskorzy gryfnisty zwyk. Tameszne wyznawcy buddyzmu o 10 kwietnia fajrują bezszydni fajrant ichniego starego roku. W tym ostatnim dniu do oszpluchtania się ze niesnożności i kończącego się roku przywykli baby loć każdego chopa wodą, łone, ale mają prawo im to pomścić i jeść to deczko inaczej niż zwykłowo u nas. I nie było śmiejuj się, bali tameszny król musiał dawać pozór, bo baby ta zimno woda loli ze okien i dachów na palice piechciorzy. We pałacu birmańskiego króla po brak poważnej ceremonii i wejściu króla bezuchanty łostowali na pastwie 30 chwreli, które po wparzeniu na zol ze konewkoma, porywaczkoma loli wszystkich stopierońsko. Oddawaliśmy im za swoje, a że wody nie nastekło tela, co wszystkie byli utoplane i uszlądrane do sukiej nitki, pisał ten Symes. No i zdałoby się, że są ci jakieś ich podobieństwa między słowiańszczyzną a Hindustanem, skuli tego, że i u Słowianów na wiesna, tąkali marzanna, znaczy się śmierć, a są dyngusz, to posztelowanie się od młodzonego życia. Ludek wiejski, w który dzierży się wiernie starodawnego
zwykł razinków w tym dniu wyprawo pocześnie kunszniki zawdy kajsik wele studni. Tam haśniki, gabczoki już od rozwidnioka zbierają się i ciktują na działchy, które łażą tak po woda. Zaroski inokiej napasują i sopią tak frela, leją na nia woda całkimi kiblami, albo też utąkają ją kajsik we ształ wajerze, lebo plosie. I byłby można srogim jakimś paradiorzem, ważnym jak Magi Wyrfel we zupie mlecznej, kiejby sam chciał dzisiaj publikować nasze grypniste śląskie przywyki. Bez sztuczny wspomnaj nodeczka o inszych nocyjach, które też piastują ten wielkanocny zwyk, ten cołki po naszemu śmiergu. Po miastach ciąga dalszy za Siemieński, a osobliwie we Krakowie we pierwszy pędziałek wyrazuje, co żyje na Emaus. Emaus to miano krakowskiego odpustu, który odbywał się we pędziałek wielkanocny, zawdy po wielkim, wele klasztoru Norbetanków na Zwierzyńcu. Jeśli to na pamiątka objawienia się Chrystusa swoim uczniom, którzy witali się do miasta Emaus. We Krakowie cylym szpaceru jest Salwator. Ludzie piechty, koniami, ostamiętymi landauerami i kludzą się, co by poasić się nowym mantlem, nowym modernym hutym, albo gryfnistą kiecką. I ostał mi sam jeszcze jeden zwyk. Ja już kiedyś go tym godo i pytałek się, bo z mojej rostomy, co to jest za zwyk? Idzie mi o rękawka. Krakowski przywyk, o którym Wicenty Pol napisał ci taką sztrofka. Ej, ja sama jak lipina w polu, ej, nie na imię, nie mam pożałować komu, zielona trawa, zielona stara Wisła spieniona, hej, na podgórzu rękawka, wielkanocna zabawka. Fajerowanie tej rękawki trefią we wtorek po Wielkanocy i chyba nie ma to nic do kupy ze naszą chrześcijańską konfesją, ale dowodem jakiś tajemny zabytek festelnie ci starego, rodnego zwyku. Mogiła Krakusa, tego wodza ze odległych wieków, a inszy jeszcze mądrok wandluje je od iliryjskiego Gracha lebo Bardyla, a we mogile ktoś ujrzał denkmal wystawiony na cześć Herkulesa. I tam mogiła jest biną nieodgodnionego zwyku. Tulmy zalegają gruniczek mianowany Krzymionki, jednych w obi kapelka świętego Benedykta, inszych mogiła, w torosiągo wyży, a wszystkich do kupy pocieszny szpas, ciepanio ze spadzitej przykrej góry, jajec, rzymeł, łożychów, pierników, większych szpecyjów, które te biedoki, co wlazują po spadzistości, wyrwają sobie i we ogniu hajło pragliwy fang, tyrpią się, szturają i we szkoperkach ślatują z góry na dół. Godają ty, że se nie wtore i że ta rękawka wandluje się od tego i że we rękowach ludzie nosili ziemię przy sypaniu miogiły srogiemu Krakusowi. Eugen z Pnioków.